Цӕгат Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты фарстаты фӕдыл кусӕг фембӕлды рӕстӕг Мӕскуыйы ӕрдзырдтой бӕстӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Марат Хуснулин ӕмӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Ныхас цыд Хъызлары скъолайы арӕзтадыл. Уыдзӕн дзы 500 бынаты. Объект ист республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты мадзӕлтты хсӕн. Хыгъдмӕ йӕ бахастой Уӕрӕсейы хицауады бадзырдмӕ гӕсгӕ. Ныртӕккӕ объекты цӕуынц арӕзтадон куыстытӕ. Кӕронмӕ сӕ баххӕст кӕныны тыххӕй хъӕуы уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ. Марат Хуснулин куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй скъолайы арӕзтад фӕуын хъӕуы ӕмӕ уый тыххӕй амындзинӕдтӕ радта рухстауыны, арӕзтады ӕмӕ финансты министрадтӕн. Фембӕлды ма фӕнысан кодтой Алагиры район хӕрзхъӕд донӕй бафсадыны фарста дӕр. Ам дондзӕуӕн хызӕгтӕн сӕ 80% сты ивинаг. Сергей Меняйло куыд радзырдта, афтӕмӕй куыстыты размӕ хъӕуы дондзӕуӕн системӕ рацаразын, уыимӕ ма саразын хъӕуы Лӕцы донцъирӕн хызӕгтӕм уӕллаг фиййагдон бафтауын, афтӕмӕй. Ӕппӕт мадзӕлтты аргъ иу миллиард ӕмӕ 600 милуан сомы. Марат Хуснулин Уӕрӕсейы арӕзтады министрадӕн бабар кодта объекты финансон гӕнӕнты тыххӕй хъӕппӕрис бахӕссын. Сергей Меняйло фӕнысан кодта, объекты проектон хыгъдон гӕххӕттытӕ цӕттӕ кӕй сты, уый. Паддзахадон экспертизӕ дӕр ацыдысты. Фембӕлды кӕронбӕттӕны Марат Хуснулин йе ргом аздӕхта регионы цӕрӕнуӕтты арӕзтад фӕфылдӕр кӕныны фарстамӕ.